Krithi, Raama, Ninnu. The ragam is Mohanam, the talam is Adi, and the composer is Shri Tyagaraja. The arohanam and avarohanam of the ragam Mohanam are and since this ragam has only 5 suras in both the arohanam and the avarohanam, it's known as an audava audava ragam, and the talangas are parts of the aditalam are 1 lagu and 2 drittams. Gari sa da sa ri ga pa ga da pa ga ri sa ri ga pa da pa da pa da sa sa ri sa da pa pa ga da pa ga ri sa ri ga da pa ga ri ri ga ri sa da sa ri ri da da pa ga ga pa da sa da pa ga ri ga pa da pa da ga ri ga ri sa da ri sa ri sa da pa pa ga da pa ga ri sa ri ga ri sa da sa ri ga pa ri ga pa pa da pa da sa da ga ri sa sa da ri sa da pa da da ga ri sa sa da ri sa da pa da sa sa da pa pa ga da pa ga ri sa pa ri ga pa pa da pa da sa da ga ri sa sa da ri sa da pa da da ga ri sa sa da ri sa da pa da ri ri sa sa da da pa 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 ga da pa ga ri sa ri ga ri sa ta sa ri ga pa pa da pa da pa da pa ga pa ga ri sa ri ga da pa ga ri ga sa ta sa ri ga ga pa pa da pa ga ri sa sa ri ga sa sa ri ga da pa pa ga ri sa ga pa pa da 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 pa da sa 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 da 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 ri sa da pa ga pa da pa da sa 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 ri ga ri sa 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 da pa da sa sa da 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 pa da sa da pa ga ri sa ri ga ri sa da